Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Kol uggwá hé siri gelgói. Yá Mogótti ei tonzim uggwá. Uggwá yé de asé mane ki azazi zindigi banai fele tará. Rohingyatti edún tonzim. ARSA baade aró tonzim asé no ni fañs sówa. Moge azazi zindigi banadde Mogolla. Utára dekér no ni? RSO óite, Nobi Uzonor group óite, ere sair fañs tonzim utára dekér no ni? Ítara ki gorér diya? Ítara ki goríbolla tonzim banaiyé de? Dahá zadde ki zita ziti gorí maza gále Bangladecor Rohingya kemor refugee un mari felon. Tuáñra Rohingya zati ókkole báfi só sai. ARSA baade RSO óite, ARA buli hoó, Nobi Uzonor group, Nozrullah group, folana, dozana, monna, on, en. Tonzim ókkol asé buli ítara noli aiccé no ni Rohingyar miyónti, añára yó uggwá tonzim, añára yó uggwá tonzim. ARSA de moidanor modde goijja gorí óiye. Tíaiyó no farer atin tonzim iíne loralori gorédde. Ek falti RSO ar ek falti Nobi Uzonor group, no buzíla. Accá, ARSA baade tonzim iíne ki hoóñtte ki goríbo de? Moge tarár miyónti azazi zindigi banan no ni? Ancto nouwan toón Moge dokól goijjé no ni? Tóile RSO tará, Nobi Uzonor group tará, sair fañs tonzim ARSA baade. Ítara ki gorédde? Ítara de sair óiye. Moge ancto nouwan toón dokól goijjé en hoilé. Tonzim iínottí fañs sówa tonzim, Rohingya tonzim. Ítarattí Mongdu, Busidong, Rasidong óile dokól gorí fara foitto toó. Ítara horé gelgói? Ítara ki ham gorér? No buzíla? 2012-r modde zeto Rohingyare genocide gorá cúru goijjé. Híayo RSO tará gorí giyói. Nobi Uzonor group, Nozrullah group, folana dozana ítara horé accíl? Rohingya báfi soón ni? 2012-r modde Rohingyare genocide goijjé de ARSA tonzim de nái? No accíl. RSO tará ítara tonzim ókkol accíl no ni? Tóile 2012-r modde Rohingyalla ki goijjé ítara? No buzíla? Toi ehón Mogor tonzim uggúaye, uggúaye ancto nouwan toón dokól goijjé Bormattí. Toi RSO óite Nobi Uzonor group, Nozrullah, folana dozana, fañs sówa. Tuáñra aijjó Mongdu, Busidong, Rasidong tinnúa toón dokól gorí no faro. Mogor tonzim uggúaye dokól goijjé ancto nouwan. ARSA baade RSO óite itará ARA óite fañsó zuwa. Tók de Mongdu Busidong Rasidong dokól goríbo. Goijjá óibo. Goríbar uta de asé honó program gorédde tuáñra fúno né, dekó né? Eé? Toi tuáñra tóile eggúa Mogor tonzim ettí ibára bekazor noóila yá. Tóile yé tuáñra ki goródde, RSO óite ar e sairó fañsó tonzim tuáñra ki gorór? Gúri gúri zaiyóre de asé Bangladecór Rohingya kemor modde rifuzi un zai mari félor goi. Tuáñra kiyólla ARSA re fosón gorór, kiyólla ARSA re fosón gorór, kiyólla ARSA re fosón gorí gorí Rohingya rifuzi un mari féli dór? Tuáñra hás gorí zodi Rohingyar azazi zindigi banoiya óile, RSO óite Nobi Husonor group, tuáñra sairó fañsó tonzim, ARSA baade tuáñrattú Arkanor moidanot uwa foitto no ni, faro ar no faro. ARSA goré Arkanor moidanot no ni. ARSA yián de ARSA gorér. Accá, tuáñra hoóñtte goríba diya? Gúri gúri de asé baade Moge añctho nouwan ton dokól goilló baade azazi zindigi banar. RSO ye Bolacori manúic un dóri dóri Mogore biser goi, ín azazi zindigi banódde né? Eé? Toi tuáñrare galali goillé ere hodún guccí ói zagói. Toi 2012 modde engori genocide goijjé, ARSA de no accíl. RSO horé giyíla, tuáñra fañsó zuwa tonzim. Ín tuáñra ki goródde? Ki Nobi Husein na hoódde bóle hoódde, ARSA hoódde miti giyé goi bóle. E tuáñra hín goríbolla tonzim bainnó de né? Nobi Husein na hoódde ARSA miti giyé. Ute de asé itiya Yunusa boijja. Híte zaiyóre ya de asé RSO ókkolore bóle hoiyé de hoódde, ARSA re age fúrai felo, ARSA re hoódde age fúrai fela foribó. Tere makka Yunusa ARSA nuaite bout bosór, hoto bosór agottí tui ham goijjíli, faijjíli né? Tere makka Yunusa, tor dada Ruáingaré gaur háito aiccé Japan Briticor ottót. Ruáingaye de asé góssarangot golai raái diyé, tui yó iyót. Tottí keéngorí Ruáingar otónollai tottí de asé. Tottí furani táibo, tor dada de sát kainna, sair kainna. Japan Briticor ottót de kúla accíl. Bormar foicá doór, Ruáinga beggún foicá ola ere gaur háito aiccé toi. Yunusa bóle, RSO re hoódde, ARSA re age fúrai felo. Só. Tóile magode Ruáingar azazi zindigi banaite RSO ttí dicá óibo. Ki cíyai diyé só? No buzíla? Hotó bosór tui goijjíli no farot, ARSA sára. Ín ki goró tuáñra? Óine? Toi étolla hoóidde, tuáñrare Allaye Mog no bana, no bana de étolla, Mogor sánik ekta fák ói no farot de balla. Hotár maáni icca no zar? Óine? Toi étolla hoóidde, Ruáingga hondila be ekta fák. Edún tonzima ARSA baade ítara ki gorédde? Moge uda azazi zindigi banar. Ruáinggar dada bodda doinna mirire de aze Moge azazi zindigi banaito sar. Toi tuáñra hoóñtte ki goríba diya? No buzíla? Ruáingga zati ókkol, baf bái ókkol, maa bóin ókkol, tuáñra bafon ni? Tuáñra yó bafi soó sai. ARSA baade tonzim aró hoówa asé. Age kissú gorí no faille no fare. Ehón óile ekkena Mogor loge zitaziti gorí, komse kom Mongdu, Busidong, Rasidong óile ekkena taráttu loi diya no fore ni Ruáinggare. Fetoggúa faga faga ite no buzóinna. Nam diyé de bóle ki ARA ne? Eddúr eddúr darí loi húda mitin gorédde, húda tíaiyóre fúrai gorédde dahá zar. Útara añcto nouwan toón dokól goijjé, tuáñra Mongdu, Busidong, Rasidong óile tinnán óile ekka dokól gorí doó na. Yá ki há? Toi tuáñra no farór buli Hasim Raza tilota cúru gorí tuáñrare endila daháitok óile Ruáinggare azazi zindigi banai di no farór buli Háfez Ataullah sáfottí noli aá foijjé de. Tuáñra zodi azazi zindigi banai di faitta, híbattí dúr dúrottí aá no forer. Híba tonzim loi hodún larái goilló soó sai. Duniyai úda girgirai kaipé no. Duniyai úda amuin zolibó buli de aijjíl. Óine? Zattilota cúru gorí tuáñra RSO óite Islami Maz, Nobi Uzonor group, tuáñra beggúne azazi zindigi banai no faró de tolla ARSA banaiyé de Háfez Ataullah sáfor tonzime. Noóile íbattí aá no foittó. Híba aiyóre Ruáinggalla azazi zindigi bana tuáñra no faró de tollai. Atin hoóde Nobi Usoinna hoóde bóle ARSA miti giyé goi. Só. Eé? RSO ye zaiyóre de asé ARSAr loge larái gorér goi. Zero pointor modde tura mura banadde dikki, dikiyóre, yíanoré de asé zalai dila goi. Eé? ARSA ki, ARSA ki? Tuáñra gorí no faró de tolla ARSA aiccé de. No buzíla? Óine? Accá, yá tuáñra dekón no ni? Accá, tuáñra hoódde ki? Tuáñra ARSA re ebbare súngasun kiyólla maáni ki dekí no faródde? Ruáingga beggúne de ARSA re bút der. ARSA hamó gorér. No buzíla? Toi tuáñrar yían tuáñra gorí dekó na, yá eçé añcto nouwan itará loi féille Arkanoré tukura tukura gorí borat gorí féler Moge. Arkanor mirire de asé maáni ki azazi zindigi banar. Rohingya uda tarár hókumotor tolat golibar ottó óiye. Tuáñra Mongdu Busidong, Rasidong óile loó na, tuáñra eçé añára yó Rohingya tonzim buli ki goró de tuáñra? Duniyabir elómor modde ekkán hotár bocon asé. ပညာနည်းပါး မာနပွား စိတ်ဓာတ်အလွန်ဝမ်းနည်းသည် bóle. No buzíla? ပညာနည်းပါး မာနပွား စိတ်ဓာတ်အလွန်ဝမ်းနည်းသည်။ Zitarattí niki elóm hom, tarár hóde doddoki bicí, tarár dil hóde ဝမ်းနည်းသည်, စိတ်ဓာတ်အလွန်ဝမ်းနည်းသည်. Manúic híinor dil ဝမ်းနည်း de mani añáráre barik houk, añáráre calak houk, añáráre buzóiya houk, no buzíla? စိတ်ဓာတ်ဝမ်းနည်းသည်။ ပညာနည်းပါး မာနပွား. Zattí niki elóm hom, tarár doddoki bicí bóle. Duniyabir elómor modde asé de, no buzíla? Yá yó RSO óite, Nobi Husonor group óite, ARSA baade sára sairó fañsó asé de. Elóm nái. Elóm bicí hom. Etollá mana fuare. Doddoki bicí, furai bicí. စိတ်ဓာတ်အလွန်ဝမ်းနည်းသည်. No buzíla? Hítara ki hoilé? ARSA zeto Rohingyar azazi zindigilla buli uri ail, ítara de asé zitaziti goríbolla buli noli ail de. No buzíla? Yunus salo, Nuri Salam alo ki goijjé? Tará de bout bosór saiyé, kissú gorí no fari, sóitto sano óiye goi, dáiye goi. Zeto ARSA uri ail, Yunus saloi, Nuri Salam aloi de asé zitaziti goríbolla ricé tái no fari, Kukuleinyare baade Ayub tarare loi de asé, kemotti de asé, mani gura gura foin kudun matai loi de asé, RSO re atin zuittai dilo. Zuittai di tará dini zone Yunus sa hoódde bóle, ARSA re age furai felai do. Tóile ma Arkan azad goitté dicé óibo de, no buzíla? Saiya. RSO de báñgi goi. Ítarar yó óilde ki Yunus salo, Nuri Salam alo hotte koré giyé goi. ARSA kella ailo. Hén hoi rici ore de asé Yunus sa ítarare zuittai dilo de Kukuleinya tarare. Baade ottí ki Nobi Husonor group bóle, yá uggwá noli ail, ki Nosorullar group bóle, ein beggún noli ail de ki Rohingyar miyónti, sarmotti, yá añára yó uggwá así yá tonzim, añára yó uggwá así, añára yó así yá, añára yó así yá, no buzíla? Hétolla duniyabir elómor modde hoódde ki, ပညာနည်းပါး မာနပွား စိတ်ဓာတ်အလွန်ဝမ်းနည်းသည် bóle. No buzíla? Zitarattí niki elóm hom, tarár hóde doddoki bicí. Ar tarár စိတ်ဓာတ်ဝမ်းနည်းသည်. Añáre barik houk, añára yó así no ni. Añára yó uggwá tonzim. Óine? Tuáñra yó uggwá tonzim óile, eto bosóror in felaiyéro. Tuáñra hoódde ki Mog de asé Bangali faltu. Ene, ói, ói no ni, héndilla Mog ki? Tuáñrar dada bodada dinna Arkanor mirire loi baade, Bormatti hári loi baade de asé, ancto nouwan toónore aza azir zindigi banar. Hom se hom Mongdu, Busidong, Rasidong tinnán toón óile Mogor dóilla tuáñrattú de asé loi dahá foittó to. Tuáñrattú ebbare roniya cúda nái de. Óine? Gorór ki gúri gari ai baade Bangladecór Rohingya kemfor modde rifuzi lor honó maáni asé ni? Utará hodún dóri loi zaibolla óitará zatiya dóre bisi filer goi. Baade aré suk óile. Honó maáni asé ni? Tuáñrattú Mongdu, Busidong, Rasidong tinnán toón óile dokól gora foredde. Nobuzíla? Tuáñra gorór ki? 2012t engori mailló, RSO tará tuáñra gela gore. Hétolla hoóidde ki tuáñra ARSAr loge zitaziti goríbolla uittó de. Mogor Rohingyar dec banaiyé óile, Rohingyar sorkar banaiyé óile mottí 1982or kanun tuáñrar fore salaibó. Rohingya táiyen zok óile. Rohingya táiyen zok óile tuáñrar fore salaibó. Hotá híin ettán no hoóidde. Buzón né? Tuáñra ul no bizai zul hái no faribá. Rohingya dec banaiyé ói baade, Rohingya sorkar banaiyé ói baade, titamira tuáñra buzíba. No buzíla? Titamira ette buzíba. Toi ehón Rohingyattú ki gora foredde? Moge de azazi zindigi banai feler, ar Rohingyattú de asé sulir iti duñra foredde. Rohingya bacát uggúa hotá hoóde, hom se hom Mongdu, Busidong, Rasidong óile dokól gora foredde. No buzíla? Toi tuáñra de asé eto bosór eto dilla genocide hái baade yó. Ar tuáñrare uggúa hók tonzim de asé Allah foóñsai di baade. Aijjó tonzim uore sini no lor, kobul gorí no lor, híyak mosibot. No buzíla? Tók de íbare kobul gorí loiba, sini loiba. Uldha híbare de asé tuáñra duniyair fottí furai felibolla kucíc gorór en hoilé, tuáñrattú íbara de asé niroc manúic, hín manúic. Duniyair fore ar honnúa táibo? Hétolla hoóidde ki, apki óile ki hoilé, zitará niki azazi zindigi banai zor ítara bojjal kérot amuin dóijje sanik de asé, cút gorí zoli uri mori zaigói no faribá. Zetodin niki Rohingyar azazi zindigi banaiya no, etodin de asé mani ki ham gorát táa foribó. Meherbani gorí lambor buli aim no goijjó. Moge uda Rohingyar dada bododadinna mirire loi baade azazi zindigi banar hoilé, Rohingyattú bát ferot no zade hotá. No buzíla? Ar Rohingyar ezedún tonzim, ARSA baade, hítarattú aijjó honó roniyac nái hén hoilé, Rohingyattú bát ferot no zade hotá. Hétolla tuáñrare de asé lombor, añáttu de asé hotár apki nolai dibar accíl de ki, zedún Bormá decór táiyen za zatiye azazi zindigi banar, banai féille, héndilla Rohingya táiyen za ókkolottu héndilla azazi zindigi banaibar akúiye asé, banai faror, híanoré de apki de asé, tuáñrare aziya nolai dilam de. No buzíla? Tuáñra mone mone endilla no táribolla. Moge azazi zindigi banai farer, oinno táiyen za hoilé azazi zindigi banai farer. Añára no faijjum fella, añáratte dura kúi nai fella. Héndilla no táribolla. Oinno táiyen za hoilé zendilla azazi zindigi banar, héndilla banai faribar kúi asé de tolla, lok bain kúi asé de yíanor afiye tuáñrare nolai dilam de. Zedin niki Háfez Ataullah sáfor tonzim Arkanor mirir fore cúru gorí fodaic ói baade tinnúa gañti ekko lattán mari di féille. Hédin lota cúru gorí de asé. Kúla zama gáiye de asé, Ruáingar uzu sair óiye de hondilla. Ruáinga ehótor modé siro ói zaibói Bormá loi. Siro óiyore azazi zindigi banaibó. Yáto cúldu ainna dec banaibó, yáto koubain, ókcó kuain adde, koubain fiyadeng kuain hodíba banaibó. Ruáinga Bormár kaferottí zuda óile mottin. Kúla zama gáiye Ruáingare ag barái loibolla song gorí roiyé. Ruáingar yíanore kobul gorí loibolla songi gorí roiyé, Ruáingare welkam goríbolla songi gorí roiyé. Mogor Ruáingattí yíano buzíbar dorkar. Ehón ehóno de asé kabba tamain peñaci ókkol, ubudi peñaci ókkole, tará de asé, tái tái de asé. Hondilla hoór hoilé, Ruáinga zuda ói zaibói, Ruáinga siro ói zaibói. Kúla zama gáriye de asé, endilla fúñciyari diye de asé. Mogor Ruáinga zuda óibo de yíanore de asé, kúla zama gáiye ag barái loibolla songi gorí roiyé. Zuda óile mottin kúla zama gáiye de asé, así amma fiu gorí felibo. Kobul gorí felibo. Bangladece to Pakistanottí zuda ói giyói. Zedin sábsira zuda ói faijje, hédin kúla zama gáiye de asé, así amma fiu gorí felle de ki, Bangladec ekkán síca lulle zo dec. No buzíla? Bangladec honókiyólla baza ura nai de, ekkán de asé cúldu ainna dec buli kúla zama gátti ag barái loiyé, kúla zama gáiye así amma fiu goijje. Yá yó Háfez Ataullah sáfor tonzim. Zedin niki gáñti tinnúa cúru gorí maijje, édin lota kúla zama gáiye duniyaiye songi gorí asé de ki, Ruáinga zuda ói zargói, Ruáingare ag barái luwa foribó, Ruáingare kobul gorí luwa foribó. Ruáinga zodi Bangladecor sánik dec banai féille, Ruáingare modot gorá foribó. Ekkán decor oinno decore zendilla modot gorá forer, héndilla de asé, kúla zama gáiye modot goríbo, duniyair ek ek dec ókkole modot goríbolla songi gorí roiyé, Ruáingattí yián buzíbolla bicí dorkar óiye. Toi Háfez Ataullah sáfor tonzim, híbar maáni ki, híbar waja óilde ki, Ruáingare de asé maáni ki zuda gorí feli do. Bangladec zen Pakistanottí zuda óiye endilla zuda gorón. Háfez Ataullah sáb loi íbar tonzimor ham óilde yían. Ham yían gorí zadde. Yían goríbolla Allah di faraiyé de. Háfez Ataullah sáb loi íbar tonzim loi Bangladec zen Pakistanottí zuda óiye endilla Ruáingare Bormattí zuda gorí dibolla Allah di faraiyé de. No buzíla? Filipinor musolman de zen Filipinottí zuda óiye endilla zuda goríbolla ham gorédde. Háfez Ataullah sáfor tonzim. Allar gabi modot, gabi nosrot asé. Sukore kundi no saiyó, suk hana ói zaibói. No buzíla? Bangladecór Cék Mujib uggúa laiye di faraiyé de Ruáingalla. Óine? Pakistanor Mistar Jinnah Ali Sanik uggúa manúic Allah di faraiyé de Háfez Ataullah sábor tonzim. Tonzim. Filipinor musolmanor aza azir soddar Abu Soiyed Allaye di faraiyé de Ruáingalla. Abu Soiyede ki goijjé? Filipinor musolmanore zuda gorí de asé, aza azi zindigi gorá far. Zolthi gorí tuáñra, zolthi gorí de asé. Mogor maiyafuain morotfuaine, Mogor ere zendila kodor gorer, zendila hotá fúner er. Ar zendila bótti óiye, zendila kobul goijjé, zolthi gorí endila kobul gorílo. Zodi kobul gorí nolo, nobuzíla? Moribá de ín hozar molda mora moribá de sár mottí. Allaye tuáñrallá rasta kúli di. Aza azi zindigi banaibálla rasta kúli diyé de yíanoré Háfez Ataullah sábor tonzimor usíla loi tuáñra gosí nolor en hoilé, sár mottí moribá de ín hozar mora moribá de. Cóhidir dase tok de cóhidir buli hoór. Cóhidir hañsa uñsa dóitte uda muckil asé, nobuzíla? Hétolla hoóidde, keéngorí gúm zai faror Ruáingga, keéngorí bát ferot zar? Ruáinggar dada bodada dinna zagaré Bormattú harí loi baade añctho nouwan toón Moge aza azi zindigi banar. Nobuzíla? Keéngorí hái faror, keéngorí gúm zai faror? Ar utará de asé tonzim kuálat de, ARSA baade. Nobuzíla? Toi biyaggún buzí, yá biyaggún buzít faror. Doce gune honnúa, ódo de ARSA Al Yekin tuáñrallá gabi modot foóñsaiyé de Allaye yían, yían tíye buzí faillé. Lor horadde tará. Utará ki gorédde? RSO utará manúic biser, hoilam de endilla ar. Toi Ruáingga baf bái ókkol, maa boin ókkol, sóro boro biyaggún, tuáñrar ibá de asé akéri thaim. Nobuzíla? Tuáñrare Allaye Háfez Ataullah sábor tonzim foóñsaiyé de yían tuáñrar akéri thaim. Tuáñra Háfez Ataullah sábor sámmanor nuo de uillé uróne, noóile dufi moijjó.